Современная школа, зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ арӕхдӕр пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй. Афтӕмӕй скъоладзаутӕн ӕххуыс кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынӕн ӕмӕ цымыдисаг дӕсныйӕдтӕ равзарынӕн. Ногдзинӕдтӕ ныридӕгӕн фӕзындысты, цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕтты реабилитацион ахуырадон центры. Фӕсивӕдӕн фадат фӕзынд дзаумӕттӕ хуыйын ӕмӕ ма суанг хъӕрмуатты халсартӕ зайын кӕнын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Фыццаг бакӕсгӕйӕ ай у хуымӕтӕг скъола, урочытӕ, контролон куыстытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг переменӕтӕ. Иу хицӕндзинад – ныхас никуыцӕй хъуысы. Ахуырдзаутӕ ам кӕрӕдзи ӕмбарынц къухтӕй амонгӕйӕ. Се нкъарӕнтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг цаутӕ кӕрӕдзийӕн фӕхай кӕнынц къухызмӕлдӕй. Реабилитацион ахуырадон центры ис 73 ахуырдзауы. Се ппӕт дӕр сты уӕзхъус. Фарон федералон проект «Современная школа»-йы фӕлгӕты ам фӕзынд ног ӕрмадзтӕ. Ныр сабитӕ ахуыр кӕнынц пайдаджын ӕмӕ цымыдисаг дӕсныйӕдтыл. Хъӕддӕсныты цех. Ам хъӕдӕрмӕгӕй аразынц стъӕлттӕ, бандӕттӕ ӕмӕ хӕдзары алыгъуызон мигӕнӕнтӕ. Кълас ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарзӕй. Къласӕн сӕ фылдӕр сты лӕппутӕ. Амоны та сын фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг. Фидӕны сӕ хъӕдимӕ куыст чи равзара, уыдонӕн уыдзӕн ӕнцондӕр. Ай та у хуыйджыты цех. Куыд ӕцӕг ательейы ам фылдӕр ис чызджытӕ. Дарӕсгӕрдӕг, эскизтӕ ӕмӕ хуыйӕн машинӕты хъӕр. Разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ цыфӕнды зын хӕслӕвӕрд дӕр сараздзысты. Уый нӕ, фӕлӕ ма ацы ӕрмадзы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хъӕбӕрцъаргӕнӕджы куысты сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. Здесь мы учимся работать на Ам сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм хъӕбӕрцъар кӕнӕн кусӕнгӕрзтимӕ архайыныл. Альбомтӕ ӕмбырд кӕнынц, уыимӕ ма пластмассӕйӕ ӕмӕ ӕфсӕйнаг хъандзалтӕ. Ӕддаг цъар бацӕттӕ кӕнын дӕр сӕ бон у. Иудзырдӕй, гӕххӕттимӕ баст куыст кӕнынц ацы цехы. Алы ахуырдзау дӕр йӕхӕдӕг ӕвзары зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Ӕрмӕст халсартимӕ куыст ӕнгом кӕны се ппӕты дӕр, чызгӕй, лӕппуйӕ. Стыр ӕргом аздахын хъӕуы спортмӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ сты алыгъуызон турниртӕ ӕмӕ ерысты уӕлахиздзаутӕ. Ӕхсызгонӕй ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй дзуры физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Моя гордость – это мои ученики. Мӕ ахуырдзаутӕй дӕн сӕрыстыр. Зӕгъӕм, рог атлетикӕйӕ ӕппӕтуӕрӕсеон спартакиадӕйы Гӕбӕраты чызг райста фыццаг бынат. Мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын Гаглойты Азӕмӕтӕй. Спорты дӕсны кандидат уӕлахиздзауӕй ссыд Мӕскуыйы турнирӕй. Айдарты лӕппу та райста ӕртыккаг бынат. Центры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ проект «Современная школа» хорзырдӕм фӕзынд ахуырдзауты зонындзинӕдтыл. Ацы проекты руаджы нӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ авналӕнтӕ апарахат сты. Ныры дуджы йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонӕн куыст ссарын ӕнцон нӕу. Алы хицӕн цауӕй дӕр не мкусджытӕ свӕййынц сӕрыстыр. Проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ уавӕр хъуамӕ хуыздӕрырдӕм аива. Модернизацимӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу ахуырадон уагдон, Мӕздӕджы скъола-интернат. Ам ахуыр кӕны йӕ авналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, 185 ахӕм сывӕллоны. Интернаты ис дыууӕ ӕрмадзы, хъӕдӕрмӕгимӕ кусӕн ӕмӕ хуыйӕн цехтӕ. Кусӕнгарз базӕронд ӕмӕ дзуапп нал дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Тагъд ӕй хъуамӕ сног кӕной, фӕзындзӕн дзы ног фадӕттӕ. Закуплены мастерские по новым направлениям. Балхӕдтам ног ӕрмадзтӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та баст у къухӕй кӕнгӕ декоративон аивадмӕ. Бӕстыхаймӕ чи зилы, ахӕм кусӕг, хӕрӕндоны лӕггадгӕнӕг. Ис нӕм ног профиль дӕр, къахыдарӕсы куыст. Афтӕмӕй сентябры райдианӕй скъола ӕххӕст кӕндзӕн фӕллойадон ахуырад фондз дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг проект «Современная школа»-йы фӕлгӕты республикӕйы цалдӕр скъолайы сног кӕндзысты материалон-техникон бындур. Сӕйраг хӕс йе нӕниздзинады авналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, уыцы сывӕллӕттӕм фӕкаст. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Тъехтайы Венго, Ирыстоны хабӕрттӕ.